ari esok, nang langkahku tetap, karna surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Tak ku tahu kan hari esok, mungkin langit kan gelap, tapi Dia yang berkasihan melindungiku tetap. Meski susah perjalanan, gelombang dunia menderu, dipimpin-Nya ku bertahan sampai akhir langkahku. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang Tahu na gabe onjolan bani pagidangionta. Jenges janah dear tumang ma in domu hubani sura-sura hadearon ni Tuhanta. Tontu hita pe lambin pala-pala ma bani pagidangionta, mambere na terbaik hubani kuria in pakon hubani Tuhanta, na mandilo ampa marsuruh hita. Nini subtemata tahun on: Pataridahkon hita ma hasirsironta pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara, maronjolan bani hapit ampa tongan. Anggo sonai, aha ma tekad pakon komitmenta bani tahun na baru on? Tuhan, bani tahun 2024 on, ro jengesni anjaha lambin marbuah ma hasadaon pakon pangidangionnami hu Bamu. Ham ma na gabe hasomannami, ihaporsayai hanami ma hataMu na manobut. Tonggor ma, sai na hasomananku do hanima ganup ari, ronsi ujung ni dunia on. Halani in, pargogohi Ham ma hanami bani hasintonganMu, na manggoki hadirionnami marsada-sada, ase lambin torsa ampa jorei horja pangidangionnami. Halani ai Tuhan, ibagas na mandalani tahun 2024 on, tahun parholongatean, tahun idop ni uhurMu, iunsagakkon hanami do pangurupion na humbaMu ale Tuhan, ase margogoh semangat hanami tongtong mangkobaskon horja in, bahen sangap hamuliaon ni goranMu. Tuhan, ibagas hasadaon sidea pe isise Ham, ai ma na hinaholongan ni uhurnami, penginjil wanita Rosmalina boru Damanik, na sonari timbal i rumah sakit, irencanahon tindakan operasi ari Senen. Bastu Ham ale Tuhan, tenger do uhurnami, marhitei bage, halani haganup do hanami idilo Ham gabe saksiMu. Tonggo hanami do homa age proses sertifikat, pengurusan sertifikat GKPS Lubang Buaya. Bamu ibagas na dear torsa rup hanami tongtong marmalas ni uhur. On do ondos-ondosnami Tuhan, age bani tahun 2024 on, tahun politik, pesta demokrasi hanami i nagorinami on, tong do homa ielekkon hanami marhitei idop ni uhurMu, marhitei bastuMu ale Tuhan, totap hanami sada. Age pe palegan-legan pasal pilihan, ai ondoskon hanami hu Bamu, tapi sidearan do tongtong itodong Ham ale Tuhan, dihut marhorja i nagorinami on. Legislatif pe ai, DPD pe ai, age ronsi presiden, wakil presiden pe. On ma ondos-ondosnami Tuhan. Janah i atas ni haganupan ai, patotap Ham uhurnami bani na ipaingkat Ham hanami mangidangi bani tahun 2024 on, ase marhitei idop ni uhurMu, songon Josua, songon Musa, na totap dengar-dengaran akan sabda Tuhan, gabe boi hanami ale Tuhan mangkobaskon horja in, jenges mardalan, bahen sangap hamuliaon ni goranMu. Age marhiteihon ni hasadaonnami bani panorang on, haganupan on iondoskon hanami hu Bamu Tuhan, ase sada hanami hu kehen hu luan, sada hanami haganupan ale Tuhan, nirahut ni holong ni ateiMu in tongtong marpambahenan na madear berdampak yang positif hubani hasomannami na legan. On do tekadnami ale Tuhan, janah tekadnami on tarhobaskon hanami do ai, halani pangurupionMu hubannami tongtong. Gok keterbatasan do hanami Tuhan. Sadar do hanami pasal ai. Halani ai, urupi Ham ma hanami tongtong. Ham mangkasomani hanami bani ganup lahoannami, ase ganup lahoan in mardalan torsa jenges, bahen sangap hamuliaon ni goranMu, malas ni uhur bannami kuriaMu ale Tuhan. Tongkin nari, tangaronnami ma homa hataMu na pinadas ni juak-juakMu, na gabe panotap bannami, bingkat laho mangidangi hanami, meneruskan pangidangion bani tahun 2024 on. Pasu-pasu Ham ma hanami, na manangihon hataMu, ase hataMu tongon na gabe onjolan bannami, ibagas na mangkobaskon horja in. Tarmulia ma goranMu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Raja ni kuria in, roh hanami martonggo hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Amin. Domma tongon ipadas hita tekadta hubani Tuhan Naibata, sonai age pangindoanta. Bani panorang on ipatotap juak-juak ni ma hata in hubanta, ase pasirsir hita ma dirinta, marhitei na mandoding hita, Tuhan selalu menolongku. selalu berganti, kasih Tuhan tetap abadi, tak akan berubah sampai selamanya. Ku tetap percaya, yakin Tuhan memberkati, ku yakin Tuhan melindungi. Di udara Tuhan pelihara karena kasih-Nya. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku. Kita nyanyikan sekali lagi, Tuhan selalu menolongku. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Sehelai di rambutku tak akan terjatuh tanpa seizin-Mu. Tuhan selalu menolongku, selalu menjagaku. Dia mengenyangkanku dan peliharaku seumur hidupku. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta ganupan. Selamat tahun baru. Apostel Paulus mangkatahon, siapa yang ada dalam Kristus, ia adalah ciptaan yang baru. Ya, tersodap tu tene. Amen nasiam. Ya, amenhon. Hita hinarga ni Tuhanta. Ambilan banta bani ibadah bona tahun, tahun baru, majelis, guru-guru sekolah minggu, pengurus seksi, emeritus, calon sintua, calon syamas, beserta keluarga. Ibuat hanami sonaha nasehat ni Rasul Paulus hubani si Timotius, ai ma na tarsurat bani 2 Timotius bindu 4 ayat, idah hita ijon khusus ayat 5. 2 Timotius 4 ayat 5. Sonon nini ijai, anjaha on ma gabe panotap banta laho mangidangi. Tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal. Sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberita Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Jadi terjemahan bahasa Simalungun, torang ma uhurmu pasal haganup. Tahan ibagas hasusahan, dalankon horja parambilanon, anjaha gok dalankon tugasmu. Ita na hinarga ni Tuhanta, kunci sukses pangidangion i tongah-tongah ni kuria in, ai ma anggo sada solid kompak majelis i kuria in. Ai do kunci sukses. Bahkan aha na ialami si Timoteus bani pangidangionni ketika dong nasehat ni Paulus, ia bisa tampil sebagai teladan. Teladan dalam perkataan, dalam perbuatan, pakon ni dalam kesucian, pakon ni teladan ibagas holong. Tidak gampang menjadi teladan, usihan. Halani ai, ididah hita, gati isobut hanami sada kalimat sonon. Sada tindakan nyata na madear itu jauh lebih baik daripada 1000 ambilanmu anggo pitah teori do hansa. Sekali lagi, satu tindakan yang nyata, yang baik yang dilakukan, itu jauh lebih baik daripada 1000 kata-kata, 1000 ambilanmu, tapi itu hanya teori. Seirama kata dengan perbuatan. On do na porlu ididah hita. Ulang anggo isobut nongkan ai i tongah-tongah ni kuria, ego ai menonjol. Itu tidak baik. Halani lang single fighter hita parhorja on, tapi kolektif dan kolegial. Ai do horja i kuria in. Coba lobei hubani multimedia, icoba tema pakon subtema ai lobei. Bisakah ditampilkan tema dan subtema tahun 2024 on? Domma, aha do tema pakon subtema tahun 2024 on, anjaha halani bona ni tahun on, on ma gabe komitmenta. Boi, Bapa, tampilhon ham tema hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Bisakah ditampilkan? Hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Silakan kita baca tema dan subtema. Dua, dua, ya. Subtema. Lape? Ya, songon na hurang kompak tene. Subtema i. Coba salinari, pataridahkon hita ma. Itu sujai dos tekanan ni ge. Dua, dua, ya. Jadi, hata hita nongkan ai, ase komit bersama pakon komitmen huai, gati hita ma hata hita pakon hupataridahkon ma hasirsironku. Dua, dua, ya. Ai lah ibongku rumah tene domma boi kan. Ya. Hita hinarga ni Tuhanta. Marhite ambilanta on dong opat hal komitmen tekad kita laho mangidangi i kuria in. Halani kunci sukses sahali nari horja i kuria in tergantung sonaha ham mangkagoluhkon horja pangidangion ai. Aha ma nini apostel Paulus hubani Timotius pakon hubanta bani panorang on. Na parlobei jelas isobut nongkan ai, ai ma kuasailah dirimu dalam segala hal. Penguasaan diri dalam segala hal on do kadang-kadang na sulit. Napoleon Bonaparte, sanggah pemerintahanni mangkatahon sonon, "Saya bisa menguasai dunia, tapi saya tidak bisa menguasai diri saya sendiri." Kuasailah dirimu dalam segala hal, bani rumah tangga, i tongah-tongah ni kuria, pakon i tongah-tongah ni bangsa pakon negaranta on. Penguasaan diri ai ma hal na sangat porlu. Torang ma uhurmu pasal haganup. Halani anggo lang torang uhurta sebagai majelis pasal haganup ai, bisa berantakan age horja i kuria in. Penguasaan diri dalam segala hal. Age bani parsahap tidak sembarangan ngomong. Tidak no action talk only, olah kata lang ai. Lang bahatan cerita pakon sahap. Maningon irem do homa ni ai tene, dong remni. Kuasai dirimu dalam segala hal. Jadi luar biasa do jangkauan ni ai. Nasihat ni Paulus hubani Timotius age hubanta bani panorang on sebagai parhorja. Ai poin na parlobei. Na paduahon aha ihatahon ijon, sabarlah menderita. Sabar menderita, tahan ibagas hasusahan. Kadang-kadang hita majelis on bahat do sahap ni halak na legan dah. Ih, parsuma majelis, parsuma pengurus seksi, parsuma nini kan. Nah, do menghadapi ai. Anggo ijon tahan ibagas hasusahan, atap aha pe na roh hubanta hata-hata fitnah pakon na legan pe ai, tapi on do na iharapkon bani goluhta on. Sonaha kesabaran menderita. Jadi penderitaan on lang pitah na borit, na pitah na legan, hata-hata na legan itu jauh menyakitkan loh. Sonaha do hita sabar bani penderitaan ai. Ai na paduahon. Na patoluhon, lakukanlah pemberitaan-pemberitaan Injil. Lakukanlah pemberitaan Injil. Ai do na parlobei hatahon nami nongkan ai, pemberitaan Injil na sonaha. Sikapmu, parlahomu, ai do ambilan na madear bani halak na legan. Ai do pemberitaan Injil. Itorih halak marhite ham, Tuhan ai lambin marmulia. Lang itorih halak ham, tapi epes uhurni mangidah ham, epes lingkungan mangidah hita, halani lang idalankon hita pemberitaan Injil ai. Pemberitaan Injil tidak hanya melalui kata-kata, tidak melalui mimbar, lang. Tapi pemberitaan Injil na sejati, hakikat na luas ai ma, ketika apa yang kita lakukan itu, apa yang kita katakan itu diwujudnyatakan dalam kehidupan sehari-hari. Contohni, hita majelis on. Jangan terlambat ya, ningon. Hape ni hita terlambat. Jangan merokok ya, nini hubani nongkan ai anakta, hape hita pe mangisop. Itu hanya teori. Ase ai do isobutkon nami nongkan ai, satu tindakan nyata itu lebih baik daripada 1000 kata-kata. Bani goluh on. Na paopatkon, na parpudi sahali. Aha ihatahon ijai? Tunaikanlah tugas pelayananmu. Domma ondos banta on horja, sonaha tupoksini, sonaha na ibahen hita, domma ondos banta ai. Halani ai na iharapkon ijai, na parpudi, na paopatkon, tunaikanlah, ada kata lah nongkan ai. Kalimat imperatif, tugas pelayananmu. Jadi tugas pelayanan haganupan do tri tugas haki gereja, bersekutu, bersaksi, dan melayani. On do tugasmu, on do tugasku. Anggo domma sonai, yakin do hanami, lang pala maningon iparentahkon, lang pala maningon ikomando nongkan ai. Horjangku, tugasku on, dong do tupoksini ai. Dong do tanggung jawabni ai. Anggo domma na opat hal ai idalankon hita i resort on, yakin tumang do hanami, kuria on menjadi kuria na berdampak songon na isobut bani tema i. Hasadaon pangidangion na berdampak. Huja dampakni? Kita berharap dampak yang positif. Ulang hu negatif. Anggo dong isobut sonon, kami butuh perubahan. Perubahan huarah ja do? Hubaen contohni. Hubani arah na positif, ai ma sonaha do nongkan ai prosesni ulat menjadi, ya, jenges ia kupu-kupu burung ai kan. Ai ma perubahan hubaen na positif, hubaen na madear. Tapi perubahan na lang madear, ai ma perubahan kulit ni ulok, ular. Berubah dia punya kulit, tetapi habitatnya tetap ular. Perubahan na ija do na ididah hita bani goluh on? Perubahan na positif do nongkan ai, berubah menjadi lebih baik, menjadi berkat, menjadi garam, menjadi terang. Atau berubah hubani hal na negatif, berpikir negatif lalap. Lang berpikir positif. Simarhitei ambilanta, ijalo hita homa tongkin nari horja banggal na pansing, ai berarti menguatkan kita, mengokohkan hita, mambere semangat banta bani opat tugas tanggung jawab marhitei hata ni Tuhanta bani panorang on. Amen. Martonggo ma hita. Malas tumang uhur nami Tuhan, domma ipaingat hatamu hubannami, ase hanami boi menguasai diri dalam segala hal, sabar menderita, melakukan pemberitaan Injil, dan menunaikan tugas pelayanan kami. Pasu-pasu Ham hata on marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami. Ase boi idalankon hanami, ihorjahon hanami in bani goluh on. Ase hasadaon pakon pangidangion nami, ai ma hasadaon pangidangion na marbuah, na berdampak. Idop Ham Bapa, Tonduymu na pansing, malaekatmu totap menuntun hanami, ase boi ihorjahon hanami secara maksimal na domma ondos hubannami. Ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham tonggo pangindoan nami. Amen. Na padalankon galangan. Domma ibere Tuhan Naibata banta idop ni uhurni marhitei pasu-pasu na laingan. anjaha na gokan dear ibagas goluhta siganup ari. Halani ai, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan ibagas malas ni uhur, humbani na dob ipasirsir hita. Ibagas na mangondoskon galangan on, tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 2 Korintus 9 ayat 7 das hubani ayat 9. Ganup na jinuljul ni uhurni, ulang ma humbani borat ni uhur atap halani paksa, ai haholongi Naibata do halak na malas ni uhur mambere. Ai markuasa do Naibata mambere unjah sagala pasu-pasu bani nasiam, ase sungkupan nasiam tongtong bani haganup, anjaha marlobih-lobih nasiam bani ganup horja na madear, domu hubani na tarsurat in, Ia do na mambagihon, ibere do bani na miskin, totap do hapintoronni ronsi sadokah ni dokahni. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Kuria ni Tuhanta, sonari masukonta ma hubani kebaktian horja banggal na pansing, ase ipatugah hanami hubanta haganupan, horja banggal na mapansing ipake hita do marhiteihon ni model 9 bagian na patoluhon, ai ma iadongkon hita bani ianan ni bei. Jadi lang pala holi maju hita hu lobei. Ase pasirsir hita ma dirinta, masuk ma hita hubani saat teduh. Puji hita Tuhanta, mandoding hita Haleluya nomor 107, ayat 1, irikkon nasiam ma Ahu, sonai nini Tuhanta. Riap ma hita jongjong. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiariSi. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami, paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon diriNi mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurMu hubannami. TonduyMu na pansing in ma mambuah uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami, ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita Haleluya nomor 390, ayat 1 das hubani ayat 2. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, iparsinta hita do sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in ronsi aha do ulihta hunjin. Ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa halani panlanggaronta bani titah pakon hata Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa, in ma ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei Naibata ampa hasomanta jolma. Humbani dirinta sandiri, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhuman ni Naibata. Domu hujin, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa, in ma na humbani Tuhanta, ase roh ma hita hu-Bani ibagas toruh ampa borsih ni uhur. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan Naibata, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on. Riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhitei parlanggaronmu bani titah pakon hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai, iparhatongon uhurmu do? Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai, anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai, tongon do? Ihaporsayai ham do Tuhan Jesus Kristus, na dob roh hu dunia on paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu. Ihaporsayai ham do? Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, in ma na gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus Kristus, ihaporsayai ham do? Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa na dob ibere Tuhan Jesus hubamu, marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Anggo sonai, dear ma ganup hita mansopotkon dosanta, dosa dompak Tuhan Naibata. Dosa dompak keluarga ampa hasoman. Dosa dompak ganup na tinompa. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami. Iparhatongon hanami, pardosa do hanami humbani partubuh nami nari ampa marhitei parlanggaron nami bani hataMu. Na talup do hona uhum hanami sonari pakon magira, porini baloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal idop pakon holong ni ateMu ibagas Jesus Kristus na binereMu mangkopkop hanami. Ai do mambahen roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami. Bere Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase margogoh janah monang hanami manaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Riap hita mangkatahon amen. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita Haleluya nomor 433 ayat 1 das hubani ayat 2. Anggo sonai paunduk hita ma uhurta mardingat tona pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bani borngin in sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih, dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianNi, irik ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingKu do on na binerehon manghophop ham. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan Bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in, ihatahon ma tarima kasih anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on, marhitei darohKu, na niduruskon manghophop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin gabe pardingatan nasiam Bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup, dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa, martuah ma sagala na martenger ni uhur Bani. Ase riap ma hita jongjong. Tuhan Jesus Kristus. Jalo ham ma anjaha pangan, dagingku do na binerehon mangkopkop ham. Janah dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in. Jalo ham ma anjaha minum ham ma. Darohku do in, in ma na diduruskon laho mangkopkop ham. In ma manramotkon pakon patotapkon uhurmu mangkaporsayaonsi, ase bamu ma hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Ase mandoding hita, sanggah mandoding on, ase taruhkon hita ma galangan malas ni uhurta. Kuria na hinaholongan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami parholong ni atei ampa paridop ni uhur. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham halani idop ni uhurMu ampa dear ni layakMu na dob ijalo hanami. Domma ihopkop Ham hanami, janah isasap Ham dosanami, gabe manggoluh hanami ibagas idop ni uhurMu in. Pabayu Ham ma hanami mandalani ari-ari ni goluhnami, ase margogoh janah marhamonangan hanami mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Patotap Ham ma haporsayaon ampa pangarapannami hu Bamu, ase margogoh hanami pasangapkon Ham sadokah goluhnami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haluahon ampa pasu-pasuMu na dob ondos bannami. Ijon igalangkon hanami do dirinami pakon buah ni horjanami, gabe tanda ni tarima kasihnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe parhiteianMu padoraskon horja i kuriaMu. Lambin pasu-pasu Ham ma goluh ampa horjanami pakon sinadongannami, bahen hasangapon ni goranMu. Ibagas Kristus Jesus Sipaluah hanami. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon ni sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu na humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. Shalom. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Horas banta haganupan Bapa Inang. Hundul hita marjabat tangan kiri kananta, halani malas uhurta ibagas sadari on, boi hita ganup parhorja ni Tuhan in i Resort Cililitan on marbona taun. Malas do uhurta Bapa Inang? Malas do uhurta? Halani malas uhurta, panorang on masuki hita holi kata-kata sambutan. Ibere pengurus resort, sekretaris resort, botou nami, Sintua Rinaldi Purba, dong pitu kata sambutan. Marpikir au, naha ma mambaen kata sambutan on songon na agak menarik ni uhurhu. Jadi marpikir-pikir ma au nongkan ai tingki na beribadah on. Oke lah. Jadi sonon ma, halani dong pitu kata sambutan, naha anggo ibaen hita dong sukun-sukun. Boi do ma pengurus resort, anggo dong na laho mambere, anggo dong holi na dapot sukun-sukun on jawabni, anggo pengurus resort sirsir mambere, ibere. Tapi anggo lang on, aha ge, mengaktualisasi dirita, naha do tongon soal sukun-sukun on. Bapa Inang, paima masuk hita bani kata sambutan on, na parlobei, mungkin bahat do bani goluhta hal-hal na menginspirasi. Tapi terutama hita haganupan parhorja tene, na paling menginspirasi goluhta ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Tapi bani kehidupanta on, bahat do hal-hal na mambaen hita, aku terinspirasi dengan si anu, dengan si anu, dengan si anu. Bercara berpakaianku terinspirasi dengan ini, cara berdandanku terinspirasi dengan ini, cara berbicaraku terinspirasi dengan ini. Berharap haganupan kata-kata sambutan holi bisa menjadi inspirasi bagi kita untuk hidup lebih baik, untuk pelayan yang lebih baik di tahun 2024. On cerita sedikit, Bapa Inang. Bani panorang Natal na lewat, dong ma sada undangan na huidah. Di situ aku terkesima, dress code nini, dress code baju lama paling lama 1 tahun nini. Ih, dong do ma perayaan Natal tene dress code baju lama paling lama 1 tahun. Ih, ai menginspirasi au homa, Bapa Inang. Berarti lang tene porlu paningon marbaju baru hape tene ni uhurhu. Jadi hupake ma, Bapa Inang, bajuku na dokah, lobih ma homa satahun on. Ise hita on, Bapa Inang, na marbaju baru sadari on? Ih, marbaju dokah do hita ganupan on? Ai do. Tapi age pe marbaju dokah, ise na maruhur baru bani tahun on? Ah, au pe maruhur baru do, ai ma mase pota au mangkorjahon horja on ibahon sekretaris. Ham ma da, Kak, MC, ai iboto wajah baru ma namin. Na tahun na lewat ge, au do homa ningku. Baen ma, Kak, nini. Ai ma, halani marrohkon hadearon do ganupan on, huhorjahon ma. Jadi cek and recheck ma lobei hita. Na parlobei, ise hita tahun na lewat roh marbona tahun? Angkat tangan. Otik do hape tene, berarti wajah baru do hape bahat on tene. Puji Tuhan, dong pe hape hita, Bapa Inang, bani bona tahun on. Ise na baru on pe dihut bona tahun? Halani keluarga CST, CSY. Oh, dong adek nami par Cipayung. Ih, tapi sebagian on lang dong mangangkat tangan. Nija do deba on? Bani antara dua-dua sukun ai. Nija do deba on? Oke, sonari paduahon. Malas uhurta halani sadari on tambah bilangan ni na marbona tahun. Ise ma ai? Ah? Lang, GSM masuk do tong. Tahun na lewat pe masuk do GSM. Bilangan ni CST pakon CSY baru homa GKPS persiapan Harvest. Jongjong lobei nasiam haganupan parhorja han persiapan Harvest. Harvest. Ih, jongjong. Tepuk tangan lobei hita. Tepuk tangan. Puji Tuhan. Domma tambah bilangan kuria pagaran ni Resort Cililitan. Domma lima hita sonari tene. Oke, hundul lobei nasiam tene. Sonari Bapa Inang. Jadi menselang-selingi ge sukun-sukun, dong holi sukun-sukun, paima masuk kata sambutan na parlobei. On kata sambutan ihatahon ni iboto nami humbani keluarga. Jadi bebas. Pokokni humbani lima kuria, ai ma humbani parhorja, bebas ise na boi mambere kata sambutan. Tapi sukun-sukun na parlobei hubani keluarga. On lang paningon dapot hadiah da, tapi mengaktualisasi diri kita. Ija do hita, posisita sonari on. Pertanyaan pertama, sebelum masuk kata sambutan na pertama. Mase setiap tahun hita merayakan Natal? Keluarga. Ayo, mari kita berpikir. Ada pendeta di sini yang akan bisa menolong kita. Mase setiap tahun hita merayakan Natal? Mundur da lima da, mundur. Lima, opat, tolu, dua, sada. Mase, Bapa Inang? Dong na mamboto? Dong na mencoba menjawab? Dong? Dong na mencoba CST, CSY, kantornya ada di sini CST. Kenapa kita merayakan Natal? Ya. Dak. Ya, terima kasih. Kita merayakan Natal itu karena kita merasakan kehadiran Yesus Juru Selamat. Jadi kita memperingati kembali, memaknai kembali, dan lahirnya dalam diri kita. Oke, terima kasih, tepuk tangan dong untuk CST dari Cililitan. Jawabnya yang paling singkat itu benar. Jawabnya yang paling singkat, karena Yesus kita hidup. Siapa yang merayakan ulang tahun kalau udah mati? Gak ada kan? Keluarga kita, bapak kita, anggo domma marujung, kita rayakan ulang tahunnya? Enggak. Karena Yesus kita hidup, makanya setiap tahun kita merayakan hari kelahirannya. Ai ma na parlobei, silahkan kata sambutan na mewakili keluarga, iontong hanami hu lobei on. Naha anggo humbani keluarga na sianggian hun persiapan harvest, iontong hanami. Podas-podas dasa Bapa Inang, haganupan berdampak, kan nokon ai kan berdampak, mambere dampak. Silahkan Bapa Inang, satu, dua, halani lang dong ibaen ijon goranni, au pe kan seng pala hutandai nasiam ganup ope. Jadi na ionjar ni uhurni. Anggo lang dong humbani sianggian, hu over hubani nomor 2 sianggian, Cibubur. Humbani keluarga. Lang dong humbani nomor 3 sianggian, hun Cipayung. Lang dong koma, anggo lang mintor mangan ma tongkin nari hita anggo nai. Domma roh sipanganon. Selanjutni dong do, lang dong han Cipayung, Lubang Buaya. Dong do Lubang Buaya. Ih, seng dong koma, naha do on pengurus resort, seng dong. Padahal anggo tahun baru ai tene, ai ma tahun kita mengingat banyak kebaikan Tuhan. Masa lang dong boi hita mangkatahon kebaikan Tuhan yang bisa menginspirasi? Han Cililitan. Baen. Oh, ham Bapa Porhanger hun Harvest. Halani mardalan ham, ham anggo nai lobei. Tapi tene keluarga tene dong do holi bagian ni na si Bapa ai. Seng dong. Eta. Oh. Besan saya. Besan Bapak Cornelius Sinaga. Hujon ham besan. Han Cililitan. Paningon roh do da hujon da homa da inang. Ase boi tandani halani keluarga, hujon ham. Sini Bu. Temanilah besan ini di sini. Masa kami sama besan di sini berdua? Gilo ham. Jon ham nang. Oke. Terima kasih. Salom banta haganupan. Malas tumang uhur nami, boi ibere kesempatan hubannami, laho mambere sahap selamat tahun baru bani panorang on. Cuma na pertama sekali, sebelum mau marsahap, hubani besan nami, na nihaholongan ni uhur nami. Mase boi au, turidah ham halani lihou ni pardompakon do sintor besan ham ma ujong bos sahat nini. Aduh, kira-kira besan, hunja do, segi ja do ibaen ham ai. Otik da sasungkun-sungkun ai. Ai ma hujai. Oke, terima kasih. Hubanta haganupan na roh hujon bani panorang on. Sabutulni namin seng au na pantas marsahap ijon, tapi haganupan na terjadi di dunia on, harosuh ni Tuhan do mambaen ai haganupan ase jadi ai. Halani ai domma itodoh au hujon. On ma na pertama, au hun gereja GKPS Cililitan, ase tanda hita tene, halani dong do lima kuria hita ijon. Anggo au seng majelis, seng CST, seng segala macam, jemaat biasa do au. Suami parhorja, tapi Pak, suami yang setia. Anggo na boron pengantar jemaat do au. Sonari do ma naik pangkatku menjadi pengantar majelis. Jadi itoruhku ma sonari porhanger. Ai do halani anggo parhangir kan pengantar jemaat do. Au ma pengantar majelis berarti antar songon ni atas otik, otik dasai. Ulang pala maua uhurmu. Jadi nai ma anggo au sebetulni lobih-lobih humbani majelis do au halani setia tumang do au manaruhkon inang nami on. Manjemput tong anggo habis sermon, anggo dong acara-acara, atik na pe acara ni kuria, selalu do au roh manaruhkon manjemput. Sonai age roh si porini lang terjemput au, minimal saya mensiapkan air panas di rumah anggo mulai inang nami. Ai do tanda ni na setia kan? Ai buat apa ya ganupan tadi bapa, ulang pala sombong kita jadi bapa. Apa keperluan ni inangta, anggo inangta sebagai majelis, diuk ma hita marsiurupan ase boi mardalan ganup horja na iberehon ni Tuhan hubanta. Halani ai, tarima kasih ma hubanta ganupan, selamat tahun baru ma. Jadi kan tidak ada yang kebetulan. Ya mungkin halani sukun besan no kenai masa mintor au tangkas be kam besan ini. Ya, songon na hujawab ai ma memang tangkas. Memang ai ma yang dihonjar ni Tuhan. Sehingga kita ada kegembiraan ya, anggo lang kanok na songon na lesu. Mintor marsahap besan ai pengantar majelis nini, lebih hebat kan? Keren tumang. Jadi paduahon sonari kata sambutan humbani CST pakon ni CSY. Iotang hanami nasiam. Sonari na taronjar uhurni anggo mintor 10 hujon hu lobei on, seng pala mahua. Silahkan. CST, CSY. Anggo nok nai do mahan Cililitan, harap uhur nami lima kuria on dong haganupan hu lobei on. Tene. Sonari nok nai do ma Cililitan. Boi ma homa opat na kuria na legan. Silahkan. On kan ruang-ruang ni aha ma ganupan on, parhorja do. Na seng dong be keki-keki anggo lo marsahap tene. On do ma, on ma da tumpuan sihebatan anggo hita da i Cililitan on i resort. Halani haganupan parhorja, na urah suruhon, na urah mangkorjahon horja na madear. Jadi anggo iontang hu lobei on, roh ma nasiam. CST, CSY, na hun lima kuria Cililitan. Hitung mundur. Lima, opat, tolu, dua, sada. Seng ise do? Ah? Oh, anggo nait, oh. Ham boto, hapujon ham boto. Tapi jongjong ma lobei CST, CSY ganupan. Age boto on marsahap ijon tene. Jongjong ma lobei nasiam CST, anggo lang ham ma mangundang, sidea jongjong. Ya. Jadi sebetulnya maaf tene bapa, nokkan ai hanami agak mabiar maju, halani na sonon ai do homa. Jadi sonai holi hanami ni uhur nami ai do ai. Jadi hubani hasoman CST, CSY na dong i Cililitan, Cipayung, Lubang Buaya, Cibubur pakon Harvest. Jongjong hita tene i tempat tabe. Song na bahat do hanami, anggo ididah hanami hanjon kira-kira mungkin 3000 ma hanami on tene. Oke. Boi ma hita hundul tempat tabe. Ya. Jadi kebetulan homa lang hadir inang nami, jadi lang boi padas hanami, isiapkon inang nami do ma air panas anggo. Jadi hatahon bannami CST, CSY saya yang mewakili. Nokkan ai dong ipadas tentang yang menginspirasi tene. Jadi kebetulan kemarin malam hanami Cibubur pakon Harvest membuat family gathering di Cibubur. Dong iundang hanami sada bapa hun GKPS, ai ma Bapa Waldensius, untuk memberikan sharing dalam pelayanan gereja. Jadi sada ingatkan nami na tangkas na borngin nini bapa ai, kalau mau melayani di gereja, undang Roh Tuhan hadir. Ai dassa nini kuncini, supaya ketika melayani, lang ihitung-hitung, saya kerja apa? Waduh, saya sudah capek bekerja, tapi lang adong penghargaan sonai. Kalau Tuhan yang bekerja ibagas uhurta, haganupan na ihorjahon hita akan menjadi kasih hubani na legan. Olat ni ai ma, olat ni holi melebihi ambilan ni pandita tene. Horas banta haganupan. Terima kasih bani botou nami hun Cibubur na padaskon undang Roh Tuhan ketika melayani di gereja. Age pe tene ija hita marhorja, anggo domma iundang hita Roh Tuhan, semua akan berjalan dengan baik-baik saja sesuai dengan harapan Tuhan dalam hidup kita. Sonari ibere hanami panorang bani nasiam, Bapak Pendeta, age sintua na dob emeritus. Iontang hanami nasiam haganup tene hu lobei on. Ase dong homa kerinduan nami songon nasiam emeritus bani horja pangidangion, walaupun mangkorjahon horja na madear, seng dong tene emeritus. Jadi iontang hanami nasiam bapa inang sintua na dong ijon, na domma emeritus age nasiam bapa pendeta, tene iontang hanami nasiam hu lobei on. Boi age nasiam marsahap. Boi marsahap ganupan. Tene halani panorang mangan jam piga do hita on? Ah? Sore? Oh, sore berarti dong pe hita sampai 6 jam nari. Jam 11 pe on bapa inang, kan domma dong do nongkan pangganjal otik kan? Boi holi jam 12 tene pas kita holi salosei. Bere hanami panorang bani nasiam na emeritus. Ya, ya, sini po. Orang minum enggak? Ini ada lagi satu. Au lobei marsahap otik tene. Malas uhur, janah hupadas ma salom hubanta haganupan. Shalom. Anggo hanami sebagai sintua tene, sintua ma ningku halani pandita dong do bagianni. Tontu hita sintua, totap do hita jadi parhorja. Totap do hita jadi pelayan i tongah-tongah ni kuria. Age pe lang adong rosterta. Na marroster ai kan sidea na aktif. Tapi hita, halani domma emeritus, totap do hita jadi pelayan. Emeritus ai kan gelaran na ibere halani tahbisan na dong ibanta do ai. Jadi melekat do hita sebagai parhorja. Ai ma na parlobei. Paduahon, hanami, ni uhurnami, totap do hanami hasoman sepelayanan i tongah-tongah kuria on. Taridah ma i kegiatan nami anggo bani lansia, dong do kegiatan lansia sadistrik, na patumpuhon haganup lansia i resort on. Na patoluhon, songon nihatahon ni inang sintua Benny, pasal tonah atap pe sitiruon, anggo hita martugas i lobei-lobei kuria, melayani ma ningku tene, ulang huhatahon martugas, tapi mangidangi. Ase boi totap hita fokus pakon hormat bani pelayananta ai, tingki jongjong ham janah mambasa hata ai ham, anggap ham ma i lobeimu Tuhan Jesus. Anggap ham ma i lobeimu Tuhan, hubani ham marsahap. Ketika ham mambasa agenda, ketika ham mambasa ayat segala macam na laho padashonon hu kuria in, anggap ham ma i lobeimu Tuhan Jesus, ase ulang gagap ham. Ase totap hita marhahormaton ibagas pelayananta. Ai ma otik pesan humbangku, terima kasih. Teruskon. Terima kasih ma hubanta ganupan na mambere panorang hubannami na mangkatahon, na dob hadoh emeritus. Hanami domma piga taon dob kasi emeritus, tapi Halani bere Tuhan do kesehatan tarbakku-bakku sandiri. Huparpala-palai do apala ari Minggu au roh hu gereja. Janah sihol do tong uhurhu mamboan siluah. Podini otik pe huboan, malas uhurhu mambere hubani hasomanku. Ai ma huahapkon malas ni uhur bakku, songon nongkan huboli, huboan do otik siluahku, ase ipangan kawan hai ni uhurhu tingki boi dong panorang au sehat. Jadi ase dong sidingat-dingaton ni hasomanku hubakku. Tarima kasih ma, ibere Tuhan do hubakku ganjang ni umur, age pe martungkot-tungkot au hu gereja, maropelet pe au tahan dope, hudidah pe dalan, haya haganupan tarima kasih hubani Tuhan do hansa, janah tonggo do nasiam haganupan na mangidah au. Sonai ma, tarima kasih. Aku mau ngomong. Terima kasih tene. Sabar nasiam tene. Oleh ulang padas songon na lang puas ya. Terima kasih ma hubanta haganup, parlobei selamat tahun baru, selamat Natal hubanta haganup, saresort GKPS Cililitan. Au hurasahon selama emeritus ya, baru 2 tahun ya, menjelang 3 tahun emeritus. Banyak hal yang berbeda saya rasakan. Semangatku masih ingin melayani, tetapi ternyata ada waktunya. Jadi mungkin nasiam pe holi sonai, naposo-poso sonari, masih ingin melayani, semangat itu masih ada, tetapi ternyata semua ada waktunya. Tuhan sudah berikan batas kepada kita, tapi pelayanan secara pribadi itu harus jalan kita buat. Usaha kita ma, ase dong pelayanan pribadita, anggo domma emeritus holi hita, ai hape idalankon hita. Jadi unang goma soh emeritus humbani gereja, soh ma homa, ulang sonai. Ai ma na huahapkon sonari, jadi pelayananku, walaupun saya emeritus, saya tetap melayani di tengah-tengah jemaat. Dalam bentuk apapun itu, apakah di dalam bentuk doa, di dalam persekutuan, di dalam pembelajaran firman. Jadi usahahon hita ma sanggah haposoanta, kita mempersiapkan diri apa yang menjadi tugas pelayanan kita, anggo domma hita emeritus. Jadi ase ulang semangat-semangat tapi tidak bisa kita jalankan. Nai ma ni uhurhu boi kesanku selama emeritus. Janah satu hal yang saya saksikan, saya mendapat satu hadiah Tuhan kasih pada tahun 23. Di dalam keadaan saya yang terseok-seok, bisa berjalan dan pulang dari perjalanan saya semakin sehat dan Tuhan semakin berikan berkat kepada tubuh saya, semakin hisah, semakin dirgas berjalan. Itu Tuhan kasih hadiah kepada orang yang sungguh-sungguh bersemangat ibagas pelayanan, atau pelayanan pribadi pe ai, atau pelayanan i tongah-tongah ni gereja, i tongah-tongah ni kuria, i tongah-tongah ni masyarakat. Mari kita tetap semangat walaupun emeritus, tetap semangat dalam melayani. Jadi ai ma pesanku hubani nasiam, sanggah muda, mari persiapkan pelayanannya sewaktu emeritus. Nai ma, terima kasih. Terima kasih. Bani halak Batak adong do tolu jambar ni. Jambar juhut, jambar hundul, jambar hata. Jadi memang anggo lang marsahap au, sepertinya ada sesuatu yang kurang gitu loh. Jadi terima kasih ma bani protokol na ibere hubannami kesempatan untuk marsahap. Na pertama, selamat Natal, tahun baru ma hubanta haganupan. Na paduahon, satu kesaksian bagi kami bahwa di akhir tahun kemarin kami diberikan tugas oleh pengantar jemaat untuk melayani. Age pe domma emeritus, age pe padalanhon galangan, pokon penerima tamu. Satu kebahagiaan bagi saya. Terus yang kedua, kedua tahun inilah kami tidak bersama-sama dengan inang kami, Annalina boru Purba Pakpak. Memang luar biasa. Kalau keluarga di sini barangkali Natal dan Tahun Baru bersama-sama dengan istri dan anak-anak. Kalau saya tidak bersama istri dan anak-anak, tapi bersama Tuhan Yesus. Jadi tonggohon nasiam hanami, au pribadi. Halani anggo lang marhitehon ni Tuhan Yesus, lang boi hanami jongjong, lang boi hanami melayani age pe sonon. Halani aha? Masak-masak sendiri, nyuci-nyuci sendiri, tidur-tidur sendiri, semuanya sendiri. Tapi tetap Tuhan Yesus bersama dengan kami. Terima kasih ma. Mandoding. Mandoding. Boi do saponggol, saponggol. Ulang lalap bayar tanoh i tanoh on, seng tarsibar ma ronsi goluh on, sai kawahkon ma dompak surga in, hasonangan sadokah-dokah ni in. Saponggol ma lah. Oh, berarti doding ai dodingkon hita ma bona taun-taun na laho roh. Jadi persiapanni bulan Oktober. Jadi ibagi ma doding ai holi hu kuria, setiap jemaat ipelajari ma doding ai, ai ma dodingta holi tene marbona taun. Naha tene Bapak Pendeta? Boi do tene? Halani ulang lalap bai arta na i tanoh on. Sonari masuk hita kata sambutan na paopatkon. Halani nongkan ai dong agak bisik-bisik hatoruh, padokah da kata sambutan in lape roh nini. Jadi sonari das ma hita hubani pengurus seksi kategorial pakon ni sekolah minggu. Halani bahat do guru sekolah minggu, bahat do homa pengurus seksi kategorial tingkat resort, ase iontang hanami parlobei nasiam seksi kategorial na adong i resort on. Iontang hanami nasiam hu lobei on. Kategorial, na maposo, bapa, inang, resort. Holi selanjutni holi sekolah minggu, tene. Sekolah minggu on tong khusus ma tong sidea holi, mintor talar ganupan guru sekolah minggu resort Cililitan on. Hujon nasiam seksi, pengurus seksi bapa, inang, na maposo. Lansia tene, Pak. Dong do kira lansia resort, lape tene. Ya, berarti seksi sekolah minggu ma, kemasuk do seksi sekolah minggu kategorial, tapi anggo guru sekolah minggu ni paduahon holi. Anggo pengurus ni hujon. Sekolah minggu dulu lah. Ayo, yang paling kecil itu aja, cepat. Satu aja. Iya. Pemuda lah. Halani ho kan calon majelis ma. Baen ma, otik lah, otik. Baen gini. Patandahon dirimu gini. Shalom. Selamat tahun baru ma banta ganupan. Selamat tahun baru ma banta ganupan. Ahu Robi Saragi sebagai Ketua Resort Namaposo Resort Cililitan, mewakili teman-teman yang hadir, pengurus di belakang. Kami Namaposo secara khususnya mengucapkan selamat tahun baru buat kita semua. Begitu juga untuk program kami tahun ini, mohon dukungan kepada orang tua kami semua, kepada teman-teman Namaposo di dalam keluarga, tolong kepada orang tua kami supaya disampaikan kepada mereka lebih aktif dan kemudian juga turut untuk mengikuti kegiatan-kegiatan yang sudah kita informasikan kepada BPH Jemaat yang ada di Resort Cililitan. Itu aja dari kami, terima kasih. Lesman ngomong. Horas ma banta ganupan. Selama marpuluh tahun ahu dihuti kegiatan sosonon, on ma gak ni siramenan. Etong-etong nongkan secara absen 240. Ulang-ulang bahat pe lape mangabsen anak-anak. Berarti memang luar biasa do anggo santorap on. Lang nabotoh anggo saut ma adong resort na baru, anggo hita lungun-lungunan ma hita. Anggo pala do pitah dua resort ijon haru. Anggo boi namin ulang pala dong be na resort na baru on malah hita perkuat ati. Halo. Haru do holi ketua bapa on, sodia do bana mambaen kegiatan antar resort. Hape antar gereja on pakon gereja on. Goran on resort hape dua misalni. Nah, sikol sihatahonon nami, biarlah antusias kita ini berkelanjutan. Age pe bani tahun 2023, yakin do hanami bahat do hahurangan-hahuranganta. Antong bani hahurangan ai hanami mangindo maaf bani nasiam. Sai andohar hasoman nami bapa resort, sonai age bapa-bapa jemaat, pengurus bapa jemaat, tongkin nari mando periodeta. Halani anggo pala do sataon nari pe lang markegiatan hita, ra ma ihatahon halak, gan ketua bapa resort hinan do salakanan. Ah, mangkan haru, gan ketua na maposo hinan do si Robi. Anggo lang markegiatan, tapi yakin do au anggo ambion do, dokkon si huida gerakan ni bapa resort piga-piga periode on, kalah do parinangon huida otik. Halani somalni age ija i huria, lang taralo nasiam parinangon on. Anggo santorap on parbagianan ni bapa resort, lang. Na maposo resort ma on. Jadi ulang talu hita loh, bapa resort. Pala-pala hita pala dua hali hita markegiatan, ase ulang ihatahon holi, gan ketua jemaat ni Cililitan hinan do an, gan ketua bapa Cipayung. Tapi anggo markegiatan hita, on do ketua bapa nami. Apalagi adong sumbangan, roh idingak ni hita. Ai intermezzo. Jadi salinari nami mangkatahon, selamat Natal, selamat melayani ma banta tahun 2020, ai do niarapkon hanami. Horas, horas dua hali. Masih dua hali tene. Arusi hita ma ai. Halo. Terima kasih. Salam. Anggo biasani kan horas i tongah-tongah hata kan tolu do, tapi mangarusi ma hita ijai tene. Halani punya kebebasan do hita bani na marpolitik, bani tahun politik ibagas panorang on. Anggo hanami pe satorap on ra dua ma ra homa. Sonari atang hanami nasiam guru sekolah minggu haganupan hu lobei on. Guru sekolah minggu. Tapi paima bersiap-siap guru sekolah minggu, sukun-sukun Bapa Inang, on sukun-sukun na paduahon. Bapa Inang, anggo hita panorang Natal, pertama sekali Tuhan memperkenalkan dirinya sebagai Allah Sang Pencipta. Ai do kan? Makanya anggo marliturgi hita bani mula ni mulani itompa Naibata ma langit pakon tanoh. Sukun-sukun. Anggo itandai hita do Tuhanta ai ibagas Jesus Kristus, paningon ibotoh hita do aha do na itompa Naibata bani ari parlobei, paduahon, patoluhon, paompatkon, palimahon pakon paonomkon. Tanpa buka Google ya, nasiam roh guru sekolah minggu hu lobei on, jawab nasiam lobei ai sebelum mambere kata sambutan. Semua guru-guru sekolah minggu mulai dari Harvest das hubani Cililitan maju ke depan ini. Ayo, kita ingat nggak? Kalau kita mengatakan kita mengenal Allah kita yang kita puji sembah di dalam Yesus Kristus, kita harus tahu apa yang Dia ciptakan pada hari pertama, 2, 3, 4, 5, sampai 6. Masih nang dong guru sekolah minggu na maju hu lobei on? Oh? Jangan Google dulu ya, jujur, JUJUR. Ayo, hujon nasiam. Kan nasiam guru sekolah minggu, hita guru sekolah minggu kan? Paningon ulang lupa be ai, hita pe sintua sama anggo isungkun anakta holi, "Pa, hari keempat Tuhan menciptakan apa ya?" "Apa ya, Nak ya? Tanya ajalah si Google itu." Jangan ya. Ai tandani hita, ibotoh hita, itanda hita, ise Tuhanta na manompa langit pakon tanoh on. Oke, semuanya maju ke depan. Harvest, hari pertama, kedua, Hari Cibubur. Dari sini semua, mase pot nasiam i pinggir-pinggir in. Sonari ruangan ijon ganup. Paduahon par Cibubur, ari patoluhon par Cipayung, ari paopatkon par Lubang Buaya, palimahon pakon paonomkon ai ma guru sekolah minggu Han Cililitan. Tangar hita lobei. Harvest, di mana berada Harvest? Mase hujon, hujon ganupan hujon nang. Hujon, Kak Rizky. Hujon, hujon, hujon. Jangan ada jarak di antara kita. Kak Mahda di sini. Ke sini semua. Nggak ada di situ. Sini, sini, sini. Harvest. Mulai ya, mulai kita ini, kita mau tahu juga ini kemampuan guru-guru sekolah minggu ini. Oke, oke, siap. Harvest siap. Harvest, angkat tangan dulu. Udah ada Harvest ini? Udah. Harvest, hari pertama Tuhan menciptakan apa, Harvest? Oh, salah, ya salah. Harvest, hari pertama Allah menciptakan terang. Ingat, Bapa Inang sintua haganupan hita. Ingat, anggo dong na manungkun pahompunta, hari pertama Allah menciptakan terang. Paduahon, par Cibubur, hari kedua Allah menciptakan apa? Ah, bagus. Cakrawala. Ari paduahon Allah menciptakan cakrawala. Patoluhon, par Cipayung, ari patoluhon Tuhan menciptakan apa? Hah? Apa? Satu yang jawab, apa? Tumbuh-tumbuhan dan, jangan tumbuh-tumbuhan dulu, daratan dan tumbuh-tumbuhan. Oke, iya. Daratan, laut, tumbuhan. Oke, hari keempat par Lubang Buaya. Hari keempat Allah menciptakan apa? Oh, udah, bulan dan bintang, alat-alat penerang, ya. Palimahon, Allah menciptakan apa par Cililitan? Binatang apa? Binatang di laut dan di udara. Jadi burung diciptakan pada hari kelima. Oke, hari keenam Cililitan sebelah sini. Tuhan menciptakan apa? Manusia dan hewan darat. Berarti kuda diciptakan pada hari keenam. Tuh, jangan lupa lagi Bapak Inang, itu adalah pertama sekali di Alkitab kita Allah memperkenalkan dirinya sebagai Sang Pencipta yang menciptakan semua dengan sempurna. Itu juga menjadi kekuatan bagi kita untuk menjalani tahun-tahun hidup kita. Oke, silakan kata sambutan dari guru sekolah minggu. Silakan. Baik, ketua. Ketua dong, ketua. Shalom banta ganupan. Selamat Natal dan Tahun Baru ma banta ganupan. Perkenalkan, kami anak baru, pendatang baru, butuh bimbingan dan dukungan dari GSM Harvest. Jadi malas tumang uhur nami boi mandihuti acara bona taon sadari on. Sebenarni bapa nami kan parhorja do, tapi baru pe sahalion hanami dihut. Sada ge motivasi nami, setuju atau tidak ya? Karena kayaknya untuk Harvest on ma terakhir hami dihut Resort Cililitan. Jadi buat kenang-kenangan gitu. Ah? Dong holi pardalanan nami, botoh nasiam do holi ai. Kan nasiam do holi pekaton hanami. Iya, jadi iya memang kalau sesuatu yang menyenangkan itu terasa cepat ya, Kak. Tapi pos uhurta kan di dalam Tuhan kita tetap satu gitu. Jadi nai ma hata saotik hambannami GSM Harvest, terima kasih ma, Tuhan memberkati. Amin. Sini, Kak, sini, Kak. Ya. Shalom. Selamat siang. Horas Bapak Inang. Kalau kami dari sekolah minggu, puji Tuhan kami bisa ikut bergabung acara Bona Taon kali ini. Mudah-mudahan ke depan kami juga bisa ikut bergabung, tidak seperti Harvest yang sudah mengundurkan diri. Udah pamitan. Secara seluruh kami bisa bersukacita di tempat ini. Walaupun dalam tahun ini kami guru sekolah minggu kehilangan teman kami. Di akhir tahun, di akhir tahun, guru sekolah minggu dari GKPS Cipayung, seorang guru yang disiplin, yang rajin, biasanya beliau tidak pernah menghadiri, tidak pernah absen acara-acara seperti ini. Bapak Inang, aduh. Kita doakan supaya keluarga Bang Wilson cepat tarapoh, dan kebetulan anaknya juga masih proses pemulihan pasca operasi. Kejadiannya itu sendiri di Pangururan dan dimakamkan di kampung halamannya di Lubuk Pakam. Mungkin, udah ya, mungkin itu yang bisa kami sampaikan, duka yang mendalam dari kami guru sekolah minggu untuk keluarga besar. Sekali lagi kami mohon doa Bapak Inang untuk kesembuhan dan Inang cepat tarapoh. Terima kasih. Baiklah. Iya. Paima mandoding nini halani mempersiapkon pe pemusik, otik ihatahon hanami hubanta haganup guru sekolah minggu, seperti nyanyian kita ini, hidup ini adalah kesempatan. Memang marpanorang do ganup songon na ihatahon ni si Bapak Inang na domma emeritus nangkin ai, ada nanti saatnya kita nggak bisa lagi melayani. Jadi saya merasakan kasih Tuhan yang sungguh luar biasa, karena dari tahun 82 saya sudah guru sekolah minggu. Jadi saya datu, ndada anak na matua. Jadi datu, ndada anak na matua. Udah hampir menjelang lansia, tapi masih tetap datu, ndada anak na matua, jadi guru sekolah minggu. Jadi hubanta haganupan na jongjong ijon, inilah katanya, hidup ini adalah kesempatan. Mari kita berikan kesempatan kita untuk melayani. Age pe etek-etek dakdanak ai, itu yang berharga karena Yesus mengumpamakan kan, biarkan anak-anak ini datang kepada-Ku. Jadi inilah kesempatan buat kita, hidup ini adalah kesempatan. Mandoding ma hita. Jangan sia-siakan. Bapa inang, dong pe tolu kata sambutan. Sonari masuki hita kata sambutan humbani Sintua Siamas. Ase ganupan ma tene jongjong hu lobei on itong hanami nasiam Sintua pakon ni Siamas. Boi ma holi perwakilan humbani Sintua pakon ni Siamas, atap pe sada mewakili. Iotang hanami nasiam ijon hita Sintua pakon ni Siamas, ase ganupan hita jongjong ijon berkeliling tene ase boi tarida ganupan bohita i monitor YouTube. Iotang hanami, masih lang dong na jongjong tene taridah hanami tene. Hujon hita Sintua pakon ni Siamas. Ringgas hita hujon ganup. Lang siat, jongjong ijon hita ganupan. Ayo hita bapa inang Sintua Siamas. Halani domma rong noknai kode-kode cantik, domma songon na sirsir roh bohalta tene. Ih, ndang dong Sintua Siamas on hudidah. Ah? Oke, jongjong ma ganup lobei tempat, ise na ionjar ni uhurni hu lobei on. Ayo, apa? Na ionjar ni kawan pe boi do nini Bapak Pendeta. Na ionjar ni kawan. Ai, masih otik do hita lo, Sintua on lo. On nongkan ai domma dong han Harvest, Cililitan. Lubang Buaya ma tene. Mewakili ma Sintua Siamas hun Lubang Buaya. Iotang hanami nasiam hu lobei on. Anggo lang pas ma? Pas? Lang dong siceritahon nasiam Sintua on. Sonai ma ganjang ni ari 365 ari pelayanan pangidangion lang dong sibagion ijon. Wah, blank ganup atap lohean ma. Anggo lang halani au pe homa Sintua, hundul ma nasiam. Au ma mewakili nasiam. Boi? Setuju? Bapa inang, dong keluarga nami i hanami sonari tading i Cilejit, Parung Panjang. Anggo iboto nasiam hu Rangkasbitung lewat stasiun kereta Cilejit, ididah nasiam ma perumahan ai. Jadi bapa inang, dong keluarga nami marujung Islam i Tiga Raksa. Jadi halani podas do ikubur eda on, halani na marujung sidea podas do imakamkon. Jadi lang sompat hanami mangidahsi tingki dong pe bangkeini i rumah. Tapi bani tahlilan ari keopat hujai ma hanami. Bapa inang, pardalanan on, anggo han Cilejit han rumah nami hu Tiga Raksa mardurasi sajam. Panorang ai udan, tapi halani domma janji hanami, janji hanami paningon roh do sebelum acara tahlilan ni sidea. Marmotor ma hanami pakon ni dua dakdanak, motor nami, motor na etek, pokokni lang taridah be motor nami anggo domma naik hanami opat i atas. Panorang ai, bapa inang, udan. Das ma hanami jai, domma bosot baju ni si marpelon i lobei, mintor isambut anak ni eda on do homa hanami, "Aturang, nanti setelah tahlilan lah aturang pulang ya." "Ih, tahlilan kalian jam berapa, Nang?" kubilang. "Jam-jam 9." "Oh, nggak terkejar, Nang, kelamaan kami pulang, adekmu udah basah ini," ningku. "Jadi udahlah, Turang, kalau memang aturang nggak ikut kami tahlilan, ya udah, berdoalah." Mardoa ma hanami songon tonggo hita, martonggo ma hanami, ibere hanami ma tanda holong nami. Jadi mulak ma hanami kira-kira jam 8, roh tomang udan on, ma marganti ibere baju ganti ni si marpelon. Jadi bapa inang, na ingin kuceritakan, kaluar ma hanami parumahan on, memasuki ma daerah Tiga Raksa, mate ma lampu. Mate lotir tumang, dalan lotir. Kami belum pernah daerah situlah, lang ongga. Tapi bapa inang, di situ saya menyaksikan bagaimana Tuhan itu baik. Ongga do ididah nasiam hilap, hilap ge, sik, golap, sik, torang. Ai ma mangiring-iring pardalanan nami hun Tiga Raksa das hu Cilejit, kira-kira mago ma homa mepon marsajam. Tapi hilap das hanami hu perumahan nami, hilap on dong pe. Jadi lang menakutkan, anggo petir kan menakutkan, anggo ai lang. Zip, torang taridah dalan on. Zip, torang. ijai hurasahon, age pe mate lampu, Tuhan ai totap mambere lampu yang terbaik, ai ma kilat dari langit. Bapa Inang, mungkin anggo ialami hita secara pribadi itu begitu menginspirasi bahwa memang dalam kehidupan kita ini Tuhan itu selalu setia, Tuhan itu selalu menjaga. Jadi andohar harapan nami hita haganupan sintua samas na marhorja i pohon anggur ni Tuhan, ulang marnaloja, karena Tuhan tidak pernah salah hitung untuk memberikan berkat bagi kita. Songon ihatahon ni nongkan CST, calon CST nongkan, undang Roh Tuhan ketika melayani, karena Tuhan tidak pernah salah hitung untuk memberkati dan memberikan berkat-Nya bagi kita. Ai ma sahapta tene han sintua pakon ni samas, cukup ma kan? Cukup. Terima kasih, sonari masuki hita kata sambutan selanjutnya humbani PMJ, haganupan nasiam pimpinan majelis jemaat na adong i lima kuria on, iontang hanami nasiam hu lobei on. Bapa Porhanger Cililitan podas margerak. Ih, kompak do par-Cililitan on marbaju burgundy. Hujon ma hita, PMJ. 5 kali 4, 20. 20 kalak. Iya. Torih be pasanganni. Ai ma ge. Cibubur, ija pasanganmu, jakam. Ase diidah jemaat in. Cilengsi. Ai do. Ija pasanganmu. Boi do hujeikkon hita, hujeikkon hita, hujeikkon. Ea. Oh. Nomor 2, Sikahanan Lubang Buaya. Ijon ham. Ija hasomanmu. Dua dasa, tolu. Siapa ai? Cipayung. Ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara. Roh do nasiam opat. Baru adek nami, Cibubur, hunjak ham. Cibubur sebelah kiri. Ijon, ea. Ulang ijin, seng boi ijin, ah. Bolak do rumah ni bapa. Ai do. Jik, ea, ijai ma ham. Tolu nasiam. Oh, jalek ai. Baru Harvest. Lang ijin do lang. Wah, ama tong. Tolu nasiam. Masih palapis Cipayung on. Ulang-ulang marlapis. Lang boi sonai. Ase diidah hasomanta majelis. Ongka nami hubani hasoman nami majelis pakon ni keluarga, pakon ni guru sekolah minggu. Cibubur tolu PMJ ni. Sada nari sungkun ham ketua. Cililitan opat, hadir ganup, tepuk tangan. Lubang Buaya tolu, 80. Cipayung opat, 100. Harvest tolu, 80. Buat ham rata-rata ni. 80, 80, 100, 100, rata-rata 95. Tepuk tangan untuk PMJ. Dah, anggo PMJ pe lang roh, perlu ma ibere pembinaan oleh pengurus resort. Na paduahon, holi da, ucek lobei da. Sonari hasoman nami majelis. Na i darat hu bagas lobei hita. Au konsekuen do. Lang bangku sia-sia bona tahunta on. Na i toruh, dilo ham, berikan kesempatan. Ea, mangaha roh hujon anggo lang sada hita. Ambilan nongkan ai, na empat poin ai, ai ma bohalta. 2 Timoteus ai. Au lebih agak tegas 2024 on. I Cililitan, sudah saya rekap. Majelis yang hadir hari ini sudah saya rekap. Tugas nami na opat memberikan pembinaan. Mangaha ia majelis, anggo lang roh ia? Ai do da. Gak perlu. Dong pe na i darat. Habis. Terima kasih. Iya. Sonari sonon. Hubani hasoman nami guru sekolah minggu. Tunjuk tangan dulu, guru sekolah minggu. Ini modal kami. Modal ni gereja on, guru sekolah minggu. Tunjuk tangan dulu. Kok malu-malu? Terima kasih. Hubani nasiam guru sekolah minggu. Ya, ini modal. Hubani pengurus seksi tingkat resort. Pengurus seksi tingkat resort. Ija nongkan na maposo ai? Oh, bagus, masih bertahan dia. Inang. Bapa? Oh, domma i darat on. Ih, kita per-per saja. Ai do da. Ijon ma panorang nami PMJ memberikan semangat hubanta majelis. Ai do da. Aku udah kujelaskan, Cililitan, Resort Cililitan harus contoh seluruh GKPS. Itu impian. Ya, itu impian. Bisa kok. Kenapa nggak bisa? Orang PMJ-nya udah hadir semua di sini. Kenapa enggak? Ya, mari kita 2024 harus berbeda. Nah, CSY, CSY. Coba tunjuk tangan dulu, CSY. Ya. Hita PMJ, CSY ini sangat harus kita bina ini. Cililitan, coba dulu Cililitan. Sada, dua, tolu, opat. Opat dari delapan. 50%. CST. Satu, Cililitan dulu nang. Satu, dua, tiga. Tiga dari tujuh. Ya. Tugas nami. Ya. Sebelum habis Januari, kami undang mereka itu. Kami undang, bikin komitmen, naha. Tongon do horjamu mau melayani Tuhan? Ai do da. 3 tahun pembinaannya. Wajib bagi majelis, wajib roh hu persekutuan. Titik. Itu wajib. Tadong pe horjamu, au do muhatahon i majelis sektor i Cililitan. Setengah hari kau datang dulu, tunjukkan dulu mukamu, baru kau izin. Lang roh ku mahalakni. Ya. Kita harus tegas. Mungkin Poranger Cipayung lebih tegas dia dari saya. Ya. Nah, on ma hanami PMJ. Tak ise pe holi hanami malluar. Lang, lang ke. Pengantar pe on. Halani lape roh intahan kan. Domma roh. Oh, kone tukin nari. Hubani hasoman nami guru sekolah minggu. Siapkan persiapanmu kalau engkau mengajar 2024 ini. Jangan mengajar kalau persiapanmu tidak ada. Gunakan alat peraga. Ya. Ingat itu. Tidak perlu banyak materi, sedikit tapi mengena. Ai untuk sekolah minggu. Untuk na maposo. Ya, na maposo tingkat resort, himpun kekuatan di resort lewat di jemaat-jemaat. Martandang bikin program kunjungan pengurus resort hu jemaat-jemaat. Ya, harus ada jadwal. Kirimkan ke PMJ jadwalmu supaya PMJ tahu. Da, ai ma hubani na maposo, hubani inang. Inang pun begitu. Buat programmu, kirimkan ke PMJ. Pori lang pe dong surat nasiam, anggo domma dong jadwal, terkomunikasi dengan PMJ. Demikian juga bapa. Bapa da, sonai tong bek hita. Hubani hasoman nami majelis. Tanggal 24 sermon ma hita. Ijai pe roh ma hita ganup. Ulang homa bona taon pe seng roh. Sermon pe seng roh. Apa yang dibanggakan dari majelis? Ya, tidak ada yang dibanggakan. Na paduahon, majelis pangindoan nami PMJ harus berbeda dengan jemaat dari segi berpakaian, formal, da, harpes, pakai dasimu kalau kau majelis. Ulang ko marbatik-batik, pakon baju-baju na lain. Jangan lakukan itu. Harus jadi contoh. Ya. Harpes, Cibubur, Cipayung, Lubang Buaya, Cililitan. Dos do hita. Itu tadi ingin saya. Resort Cililitan model di GKPS harus berbeda. Majelis, inang pe sonai. Ai ma bani majelis. Siap ai tugasmu, tugas kita jangan dipatembakkan. Hati-hati, hati-hati sanggah dong panorangmu. Begitu lang ijalo ham jadwalmu hubani PMJ, sekretaris nami, lang adong be jadwalmu dalam setahun. Dah, ase parpala-palai hita. Na terakhir, sintua, juma tanganan. Sapa? Ya, sapa jemaat itu? Harus berdampak, ai ma nongkan niaton ni Bapa Siparambilan. Dampak yang positif. Ai do da. On ma bohalta. Nongkan 2 Timoteus ai, ayat 4, 2 Timoteus 4 ayat 5 ai, ai ma bohalta 2024 on. Ulang mabiar ham, age udan. Golap ari, lang adong lampu nongkan, pitah salipotpot pakon ni hilap, pakai itu alat, laho manohu jemaat in. Sonai ma hatangkon, hata sitambahan ni adekku Lubang Buaya. Ya, ro posona utene. Ya, dear, selamat tahun baru banta haganupan. Hubani hita haganupan, mulaihan pengurus seksi, dob ai haganupan hasoman nami majelis, pakon haganup pengurus resort, sonai pakon hita haganupan pimpinan, hanami hun Lubang Buaya mangkatahon selamat tahun baru, janah porini adong na salah, pasti adong na salah, bani pangidangion nami selaku pimpinan, pakon koordinasi hubani haganupan hasoman nami majelis, sonai pakon pengurus resort, mangindo maaf hanami tene. Nah, saya mau sedikit himbau hubanta haganupan kepengurusan, kecuali seksi na maposo. Ini adalah tahun terakhir. Tahun terakhir, dan saya selalu membayangkan anggo halak na lari maraton, makin dekat ke garis finish, dia akan makin cepat berlari. Makin dohor selesai pangidangionta, pelayananta, buatlah semaksimal mungkin. Ase adong tanda ni hita jadi pengurus. Nah, jadi on himbauan nami hubanta haganupan, ayo haganup tene, khusus ni mungkin Lubang Buaya, kita akhiri masa periode kita dengan maksimal. Masalah sukses apa tidak urusan Tuhan, tapi lakukan yang maksimal. Nah, ai ma nini uhur nami humbani nami, mohon maaf, sekretaris berhalangan hu luar kota, lang boi hadir riap pakon hita. Nah, dob ai hubanta haganupan, mulai dari guru sekolah minggu, majelis khususnya, ada baiknya lagi saya coba membaca Alkitab. Karena ternyata begitu kita baca per hari per hari, banyak hal yang selama ini pemahamanku sonon, ternyata bukan. Nah, jangan sampai hita padaskon salah, mangambilankon dengan sisi yang salah, dengan ruang lingkup yang salah, hu niombahta pakon hu jemaat. Jangan, jangan. Jadi salinari, ai ma, ai do pesan nami, ayo bekali diri dan melayani, melayani, melayani. Sada, dua, tolu da, melayani, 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 nomor tolu pe melayani. Ya. Ya, jadi anggo nongkan ai, tahun politik, nomor sada tetap melayani. Nomor dua, layani keluarga. Nomor tolu, ai ma nongkan ai. Ya. Jadi, iujungi hanami tene. Ya, das ma selamat tahun baru, age pe lang haganupan ijon kuriata hun GKPS Lubang Buaya, sehat hita haganupan, sehat haganupan full timer, borita ope inang penginjil, borita pe Pendeta Agnes, i Lubang Buaya pe bahat do boritan, sada pangindoan nami hubanta, tonggohon nasiam proses sertifikasi gerejanta Lubang Buaya. Ai target nami tahun on. Misalni pe roh hanami holi hubani nasiam, alani pasti hurang duit nami. Ya, jadi roh pe hanami hubani nasiam, atap pe anggo dong na menawarkan diri, hambangku sekian, malas uhur. Malas uhur. Jadi, ai tugas program nami untuk tahun on, tonggohon nasiam, sonai bani haganupan pendeta, bahat ijon, tarima kasih, tetap boi hita kerjasama. Nai ma nini uhur nami, tarima kasih. Lanjut, abang nami, tulang nami, Cipayung. Ya, shalom. Ya, pertama-tama kita panjatkan puji syukur kepada Tuhan dulu. Kita mengucapkan syukur, terima kasih. Kita boleh datang ke tempat ini dengan penuh sukacita. Mungkin untuk datang ke sini juga banyak tantangan yang tidak kita duga-duga. Contoh, saya tadi itu mau jam 8 berangkat dari rumah. Tetapi tetangga tiga rumah dari komplek itu ada yang meninggal, sakit jantung. Ya. Baru subuh dibawa ke rumah sakit, rupanya di perjalanan sudah meninggal. Jadi namanya anggota orang muslim ya, rekan saudara kita ini kan biasanya jam-jam 1, jam 2 nanti udah dimakamkan, makanya ke sana dulu sebentar. Ya, ditanya tadi yang di bawah penerima tamu, "Kenapa Pak Rangir terlambat?" katanya. Ya, saya sampaikan juga. Jadi bukan cari alasan, tapi itulah sebab akibatnya. Itu tantangan, ya. Bagi rekan-rekan kita yang nggak datang pada hari ini, kita pengen marah sebenarnya. "Ada apa sih kamu?" gitu kan. Tapi kemungkinan ada mungkin mereka karena sakit, ada tugas yang nggak bisa ditinggalkan. Jadi harap maklum aja lah. Kita doakan mereka sadar, kan gitu aja. Bagi saya itu aja. Iya. Iya. Jadi untuk sermon juga sama seperti itu. Kalau kita paksakan orang, ya kan, sama aja kayak kita nekan bola itu di apa namanya, di ember, kita tekan di bawah, ke bawah, dia air makin, iya. Makanya coba, udahlah, kita ini kan pelayanan dalam kasih gitu ya. Ya sudah, kita doakan. Kita tegur sekali dua kali, kita doakan. Ya semoga dimaafkan Tuhan, disadarkan Tuhan kan gitu ya. Nah, iya, sama, kalau nggak salah inang sintua kami di sini, "Kenapa Cipayung sedikit kali?" katanya. "Ya, biar gitu yang sadar," saya bilang kan. Ya saya jawabnya begitu. Iya kan, sudah kita buka list di grup majelis kita, tetapi yang mendaftar hanya 21 orang. Terakhir nambah guru sekolah minggu dan lain sebagainya, berarti hanya 26 orang. Ya berarti dari hampir 98 ya? Ya sejam ya. 98, ya 100. CSY sama CST kita itu, ya, yang sadar itu hanya 26 orang. Ya mau diapain lagi? Ya kecuali misalnya inang penginjil kita lagi sakit kan, karena dia kan masuk majelis kita juga, termasuk suami. Ya namanya yang sakit seperti itu kan kita harap maklum lah. Iya, jadi seperti itulah kehidupan kita ini. Ya Bapak Inang ya, kita doakan. Tadi kalau porhanger Cililitan gitu, ya memang harus ada yang streng gitu, saya yang melembutkan. Tetapi kalau saya, Udah dibina nggak bisa, nah, lihat. Kita binasakan. Ya, jadi selamat tahun baru humbani Bapak Pendeta nami haganupan, termasuk Bapak Pendeta yang sudah emeritus, ya, karena siapapun pasti emeritus kalau diberikan Tuhan umur panjang, ya kan? Pensiunlah dulu kita, ya kan, namanya kan dari pekerjaan, setelah itu emerituslah kita dari melayani. Tetapi pelayanan tidak pernah emeritus, itu yang harus kita ingat. Contoh Pak Pendeta berdua ini tetap melayani kan. Sintua juga sebenarnya nggak pernah emeritus. Ada banyak hal yang bisa kita layani. Ya, tidak di gereja saja, di luar juga banyak. Jadi pikiran kita jangan sempit. Kalau kita emeritus, oh berarti sudah begini. Kalau kita sudah purna nggak bisa begini. Banyak bisa dikaryakan, banyak pekerjaan. Kembali ke kitanya, mau tidak. Dan satu hal lagi, puji Tuhan, kita rencanakan Desember tanggal sekian kita masukin gereja Cipayung, puji Tuhan luar biasa, berkat Tuhan sudah terlaksana. Tepuk tangan dulu kita. Itu bukan kehebatan karena PMJ-nya, majelis ya, karena kehebatan Tuhan. Kita pengen, tapi Tuhan izinkan. Ya mudah-mudahan Tuhan izinkan juga Cipayung jadi resort tahun ini. Resortnya katanya waktu bergurau Cici, Cipayung Cijantung. Cici. Jadi mohon maaf rekan-rekan, nanti kalau bersaudara berdua nggak apa-apa. Cibubur bersaudara dengan Cilengsi nggak apa-apa. Semuanya masih saudara kita. Saya mau gabungan tetap. Ya, jadi itulah perkembangan. Dan itu yang perlu dibanggakan adalah Resort Cililitannya. Kalau bisa dia dari satu jadi tiga, itu luar biasanya Cililitan. Ya, terutama pengurus resortnya, pendeta resortnya kan gitu. Kalau saya itu aja pikiran saya. Iya kan? Bisa berkembang itu luar biasa. Mudah-mudahan Cilengsi, Resort Cibubur misalnya dari tiga bisa jadi empat, jadi lima. Termasuk Lubang Buaya juga sama Cililitan bisa tambah lagi jemaatnya. Cipayung nanti bisa tambah jemaatnya. Itu yang kita harapkan. Ya, jadi itu kuasa Tuhan. Ya, jadi jangan kita kecewa datang ke sini, tapi marilah kita bergembira, bersukacita gitu ya. Karena apa? Ya, untuk tahun ini seperti ini dululah. Tahun depan adalah terakhir kita ya sebagai PMJ untuk bona tahun seperti ini. Karena di bulan Maretnya kita akan periodisasi gitu kan. Ya, kalau saya nggak bakalan dipilih lagi karena sudah habis masanya dua kali sebagai voorganger, tapi sebagai wapeng bisa kata teman-teman. Lucu ya. Ya, terserah Tuhan aja lah. Iya kan? Kalau saya sih yang pengennya ya kalau bisa ke wakil resort lah gitu kan, PSB gitulah kan, ya kan? Nah, iya. Iya. Biar bisa ikut rapat di Siantar sana, ada ide-ide kita masukkan ke sana gitu kan. Iya, itu aja intinya sebenarnya. Ini bukan mengenang masa lalu, kita maju ke depan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Halo. Shalom, horas ma banta ganupan. Selamat tahun baru. Kukira anggo ganjang kubaen mardosa nasiam. Jadi singkat saja. Yang pertama, yang saya sangat ingat tadi terakhir, kata khotbah dari Pendeta Jahenos, tunaikanlah pelayananmu. Ternyata tunaikan itu tunai, bayar tunai gitu ya. Saya banyak banget utangnya tahun kemarin. Pertanyaannya sekarang, apakah kita yang di depan ini punya utang? Utang pelayanan kita tahun kemarin, itu persoalannya. Jadi saya disuruh kita, sintua, CST, guru sekolah minggu, menunaikan, melunaskan, menunaikan tugas pelayanan ni sidea. Ternyata kita pun banyak. Jadi ada sani huruf perenungan. Jadi kita mulailah juga dulu dari pimpinan majelis. Kalau saya secara pribadi, nantuari ma hita waktu mangabsen ai kan, siapa sih yang hadir untuk patar laho marbona tahun? Nggak ada yang ngisi, sedih kita. Oh ya Tuhan, mungkin saya doanya kurang gitu kan, kira-kira seperti itu. Jadi ulang na tahu kita lah kan lalap lang sadar kan, jangan-jangan kita juga ini. Jadi ai ma hukira kita tingkatkanlah spiritualitasta mulai humbani pimpinan majelis, sintua senior, na emeritus, pakon ganup das hu sekolah minggu tene. Ai ma ni uhurhu, terima kasih ma. Iya, jadi salam banta ganupan. Ya, sianggin ma lobei marsahap tu seten. Na parlobei selamat tahun baru banta ganupan. Mungkin lape sai tangkas ra banta tene. Aduh harpes on, na i do kan. Jadi perlu ipadaskan nami piga-piga informasi na marhadomuan hujai. Na parlobei, jumlah ni huriata das hubani panorang on 44 KK untuk i Harpes Cilengsi. Target nami akhir tahun 2024 ya lebih kurang 60 KK i Harpes. Jumlah jiwa sonari sekitar 150-an ya, betul ya? Ya, 156 jiwa kalau nggak salah. Nah, sekolah minggu buei ni mar 40 jiwa. On ma sonari na ihadapi hanami, halani ai bani pendaftaran untuk kehadiran bani acara sadari on lang ibaen hanami list. Wajib hadir. Na lang hadir, berikan penjelasan kenapa tidak bisa hadir. Halani bannami on sada momen janah sekaligus kewajiban ni majelis untuk hadir halani goranni kan bona taon ni parhorja do. Halani ai ninuhur, dong piga-piga memang na lang boi hadir halani luar kota, dong halani Natal kantor, tapi selebihnya bisa hadir pada kesempatan on. Jadi malas uhur pasal ai, dob ai hanami hun Harpes tontu sebagai na baru dope ningon, tontu perlu pe hanami bimbingan do tong, perlu do tong bimbingan humbani na dob senior-senior, termasuk ma humbani Cililitan, Cipayung, Lubang Buaya, terlebih humbani Cibubur tene. Jadi bani tahun nongkan domma iarbiskon ketua sekolah minggu nuhur nami, tapi memang mungkin lang pala sonai namin podas ni parsahapan ai ninuhur nongkan. Ya, kita tidak berpisah. Jadi pengembangan do na dong on, lang pemisahan. Jadi Cibubur mendevelop untuk pengembangan jemaat hu wilayah Cilengsi. Sonai homa mungkin holi Kampung Sawah dan seterusnya. Jadi hal na luar biasa do banta i Resort Cililitan on, boi hita sehati sepikir pasal na sonon. Halani ai ninuhur, terima kasih hubanta ganupan, hubani nasiam pimpinan majelis sa-Resort Cililitan, hubani pengurus Resort Cililitan, terlebih hubani nasiam lansia, orang tua nami na dob emeritus tene. Nongkan idah hanami jon sonaha semangat nasiam, na gabe contoh bannami. Ai ma mungkin na boi padaskan nami, bani hurang lobih parsahap nami, terima kasih, terpuji ma Tuhan. Horas ma. Terima kasih bani nasiam PMJ nami haganupan, balance menurut saya ya, ada yang kolerik tapi ada juga yang memberikan kasih ya. Jadi harap uhur nami hita haganupan parhorja ni Tuhanta ibagas semangat. Bapak Inang, sebelum hita masuk kepada kata sambutan na terakhir, dong cerita, otik tongkin. Tiga anak pendeta saling berdebat menunjukkan siapa bapaknya yang paling hebat. Papa saya paling hebat karena dia berkhotbah tidak pakai catatan. Oh, kamu cuma gitu. Papa saya paling hebat karena dia berkhotbah tidak pakai Alkitab. Sada nari mangkatahon, papa saya yang lebih hebat. Papa saya berkhotbah tidak pakai otak. Gitu. Bapa inang, hita haganupan, hita na ijon, parhorja ni Tuhanta, tidak ada yang tidak pakai catatan, tidak ada yang tidak pakai Alkitab, tidak ada yang tidak pakai otak ketika melayani. Karena memang itu berdampak luar biasa. Silahkan Bapak PMJ, pengurus resort untuk memberikan kata sambutan terakhir untuk kita semuanya di sini. Itu hanya untuk kita ya Bapak Inang ya, karena semua pelayan harus persiapan di dalam melayani Tuhan. Silakan. Hah? Ya harus dah, pastilah pakai catatan. Ya, hubanta pengurus resort, sekretaris, bendahara, pakon anggota pengurus resort Bolon. Jok kita, pakon pendeta nami full timer. Sebelum dia, sebelum. Ya. Asulang borat sabolah. Jok kam, tuah. Jon sapikon. Ya. Ya. Jadi halani bahat do hita, ganup ma marsahap, tapi sada marsahap tene. Parlobei, pertua sinode Bolon ma lobei. Kam. Salom banta ganupan. Selamat tahun baru. Ya, malas uhurta, halani domma ibohali hita marhiteihon ni partonggoan bona tahun, sonai homa horja banggal na pansing. Hanami domma ibohali marhiteihon ni manjalo tadah ni partonduyon sadari on, ai ma bohal. Janah porlu do homa ni setiap ari, setiap panorang selalu diberikan pencerahan. Anggo baterai ai na sapari maningon icas do ai. Jadi lang adong na marnaholang sebetulni untuk dicerahkan. Lang boi andalhononta pitah ibadah sadari on untuk layur tahun 2024. Ipungkah mulai sadari on, ya, untuk dilanjutkan hari-hari berikutni. Malas uhur, bahat hatahononhon marsahap hubannami, acaranta sadari on, buei sungkun-sungkun, dihut do na emeritus nini. Jadi panditanta, Pandita Edwin Simarmata, ia ma pandita resort na paduahon ni Resort Cililitan on, humbani na boru on dihut do haganupan na emeritus. Age pe lang marhiteihon ni ontangan, dihut do na emeritus pakon ni keluarga. Ase ni uhur nami lang adong be sungkun-sungkun, partonggoan bona tahun 2025, ai ma homa ni tahun terakhir hanami pelayanan sebagai anggota sidang sinode bolon ni Resort Cililitan, hadir ma ganupan homa na emeritus. Janah hubannami pengurus resort pe homa ipangatkan nami, ibaen ma bani ontangan ai homa ni pakon na emeritus pakon keluarga. Jadi lang dong be sungkun-sungkun na sonai age, na ro ma nongkan ai sintua nahan Cibubur, das kusia lape parkir isungkun dia, ai bue do dihut na emeritus dah kam nini. Masuk ma ham, anggo dong kursi holi tempat duduk, i kursingku ham hundul ningku. Ase ni uhur nami ase dingat hita homa ni on, dingat hita bani pambobainta na sebelumni. Halani boi au jadi pengantar jemaat di GKPS Cililitan, maningon dong do pengantar jemaat Sintua Karlen Sinaga, Sintua J.K. Damanik, Sintua Saragi Sumbayak, Sintua Kamarudin Purba. Ase dingat hita tong ai. Jadi lang dong hatahonon, au do ganupan in, songon itahon ni porhanger han Cipayung nongkan ai, lang horja ni ai, age pe boi mambangun GKPS Cipayung tahun 2023 na salpu, domma homa ni ibongkot dengan baik, itu bukan karya Sintua porhanger GKPS Cipayung. Nai do hita haganupan, berkelanjutan, ni uhur nami perlu dong keberlanjutan pelayanan di tongah-tongah ni kuria. Ase lang adong hatahonon menonjolkan diri, podah na parlobei nongkan ai humbani ambilan na ipadas ni Pandita Jahenos. Ni uhur nami, ingat hita ai, na paopatkon ai pe setia tong hita. Ronsi ujung ni goluhta totap hita setia. Ase porini isuruh nasiam pe porini au mangidangi, huja pe, ra do tong au, ai ma marhiteihon ni saling mendukung pakon ni inang. pakon ni bapa ma anggo sahalak inang, saling marsidukungan hita. Ra do homa nida sadokah ni on hita pelayanan, jadi lang homa sisei hita hubani sinrumahta. Boi do marapi-api misalkan hita marambilan, ase pitah hata tumang do songon ambilan nangkon ai, ulang pitah hata, berbuat. Perbuatan itu ambilan yang paling melekat i torih halak. Lang marhitehon ni kata-kata, 1000 kata-kata juga tidak dilakukan itu kurang bermakna. Na paling bermakna, satu kelakuan yang baik kita lakukan, itu lebih diingat oleh orang lain. Niuhur nami on ma, setia ma tong hita, au mangonjolhon humbani ambilan ai do hansa, na parlobei, jangan sombong. Na parpudi, tetap setia. Ai ma niuhur nami, bani haganupan tugas pelayananta, sada hita, lang horja ni sahalak tumang ai. Haganup parhorja i tongah-tongah ni Resort Cililitan on, ai do pataridahkon horja bani pangidangionta layur tahun 2024. Sonai ma hata nami, diatei tupa ma. Ya, jadi tambah nari. Parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan, boi hita tene ganupan boi mandipar hubani tahun 2024 on, humbani tahun 2024, 23. Janah boi hita riap pajumpah sonari ibani panorang na madear, ibani ianan na madear. Jadi parlobei hanami pengurus resort mangkatahon selamat tahun baru ma banta ganupan. Terima kasih. Hanami mewakili pengurus resort haganupan, terlebih hubani nasiam haganup hasoman nami bapa inang pengantar jemaat, sonai homa pengurus-pengurus seksi kategorial pakon guru sekolah minggu. Lang tarbaen lang, hanami pe jolma na lang sempurna. Banyak hal-hal pelayanan atau menyapa ibani sataun on dong mungkin na lang pas, ya hanami mangkatahon mohon dimaafkan, ase andohar marhite pelayananta bani tahun 2020 on boi makin dear tene. Jadi nai ma na boi horjahon nai bani tahun 2003, hamalaskon hita ma i. Jadi terlebih hubani nasiam hasoman nami pimpinan majelis na dob hadir bani panorang on mendukung acaranta on. Jadi anggo hudingat-dingat, domma sia hali selama pengurus resort au, sia hali ma ibaen bona taun parhorja pakon majelis sintua. Janah tiap tahun marsahap, mungkin nasiam pe mabosan gak ni marsahap manangar tene. Halani mulai pungkah hampir 10 tahun ma on. Jadi na huidah, on na huhakku sandiri, ibaen hita sonon kebersamaan on, halani nangkanai itangar hanami do hita haganupan manyaksihon, bani haganupan na hadir jon, bahwa kita itu orang lemah. Lang margogo hita, tidak punya kemampuan apa-apa. Janah bahat do hita mangulahon dosa. Haganup na kangkai hita mangkatahon ai ibani hasasapan dosa bersambut-sambutan. Jadi halani ai do perlu ibaen pembekalan ase margogo hita. Manjalo gogo hubani Tuhan, ibani kebersamaanta ibani taun on, ai ma hita haganupan pengurus resort, majelis, PHMJ, guru sekolah minggu pakon haganupan. Jadi lang holan cuma-cuma on, lang holan sebenarnya sekedar hanya selewat begitu. Kalau kita mengaminkan Tuhan itu ada dalam diri kita, kita akan berarti. Tapi age pe naha, anggo lang memang kita merasakan Tuhan itu tidak hadir dalam diri kita, haganupan dianggap biasa saja. Age parmingguan pe. Terlebih sonon bona taun, anggo anggap hita do sebagai hanya ritual biasa, itu tidak berdampak apa-apa. Alai anggo hita do memang itu Tuhan ada di sini, menyertai kita, manjalo gogo kita, yakin percaya. Age pe lang margogo hita ibani tahun 2024 on, bahat do bapa inang haganupan hita, lang botoh hita aha na terjadi patar haduan besok. Lang botoh hita. Tapi kita serahkan kepada Tuhan, alani lang botoh hita na masa ai, makanya kita berkumpul di sini. Martumpu hita songon i manjalo gogo pangurupion hubani Tuhan. Ai do harapan. Jadi, porsaya do au setiap jemaat, tau lima jemaat hita sonari, i Resort Cililitan on, pakon Harvest, janah porsaya do hanami haganupan hita pimpinan majelis, pakon sintua majelis, itu orang-orang baik. Mengharap do hita homa haganupan pe jemaat orang baik. Alani adong do na mangkatahon, tempat berkumpul orang-orang baik dengan aturan yang baik, yang jahat itu bisa menjadi baik. Anggo halak na bujur-bujur do hita ganupan, percaya kepada Tuhan, dan aturannya pun baik, na jahat ai pe anggo roh hu gereja, pasti dia menjadi orang baik. Alai boi do ma sebalikni, tempat orang-orang yang jahat dengan aturan tidak baik, orang yang baik bisa menjadi jahat. Nah, jadi harap-harapta, Jadi harapanta ibani ianan gereja adalah persekutuan yang baik. Marilah kita menaburkan kebaikan. Ase hasomanta na lang bujur pe bisa menjadi baik. Ai ma harapan hubanta haganupan, margogoh ma hita, hanami haganupan pengurus resort, non pe bahen hita bona tahunta, malas ma uhurta, ase berdampak ma tongon songon nangkin ai ambilan tangarta i, berdampaklah pelayananta menjadi marbuah na madear i jemaatta masing-masing. Jadi bani tahun on, tahun 2024 on, adong do rencana na madear na banggal i resort Cililitan on. Ai ma pemekaran resort. Satonggo hita, ase manggargar ganupan menjadi lebih baik. Anggo adong pe holi tambah resort songon resort Cibubur, lang berpisah hita. Itu karena memang makin bahat ma hita. Ase makin berdampak pelayanan ai, makin taridah, boi makin terjamah haganupan setiap anggota jemaat ai tene. Jadi boi do hita sasali holi-holi, misalni bikin kebersamaan. Tergantung riahta dai. Misalnya kalau merasa do hita ge saresort Cililitan on ni ada buah-buah yang baik kita rasakan, ya mungkin sekali 3 tahun bahen hita holi pertumpuan. Halani ma huingat, han resort Cililitan Bekasi pe hunjon do mulani tene. Nah, hunjon do mulani sidea ase mekar menjadi resort Bekasi. Don sidea pun sonari ma banggal. Jadi malas uhurta, satonggo hita, songon hatahon parhangir Cililitan nangkin ai, memang anggo boi, ya, resort Cililitan ini menjadi contoh yang baik lah. Ase adong sidaon ni hasoman ge. Age pe berpisah hita secara resort holi, tapi kebersamaan itu tetap berkoordinasi. Jadi, nai ma boi humbannami, pengurus resort, anggo non pe boi hanami manisi nasiam haganupan, malas ma uhurta, tetap semangat dalam pelayanan tene. Ase margogoh hita. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau Tuhan memberikan umur panjang kepada kita, bolehlah kita tahun depan bertemu kembali. Terima kasih ma. Ditambai pandita. Ya. Wagan nongkan ya tahun boleh kita mandi kembali. Ya, mewakili full timer, ham, nah, pandita. Nai ma. Iya. Jadi, Bapa Inang hita haganupan, tarima kasih ma hubani Tuhan, bani acara bona tahunta bani panorang on. Hanami full timer na dong i resort Cililitan, padaskon selamat tahun baru nami hubani nasiam haganupan. Salam ni inang penginjilta homa han rumah sakit. Satonggo hita homa, na pasti porsaya do hanami sebagai pendeta, doa jemaat itu luar biasa. Sehingga ulang lupa nasiam manonggohon hanami homa. Halani ai do horjanta homa untuk tahun 2024. Subtemanta mengusahakan kesejahteraan kota. Doakan kotamu, termasuk orang-orang yang di dalamnya, karena apa? Kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Ai ma subtemanta. Sehingga tonggohon nasiam hanami full timer. Ai ma na parlobei, na paduahon, Bapa Inang hita haganupan, selama tahun pelayanan 2023, lang tarbahen lang adong do salah lepak nami sebagai full timer dan keluarga. Atap na hurang sise, hurang pangabak nami, parsahap nami i tongah-tongahta. Ijon ma hanami mangkatahon, full timer pakon keluarga na dong i resort on, padaskon maaf nami hubanta haganupan. Salpu ma na salpu ai, kita buka lembaran baru. Semoga masih ada lembarannya. Ra do bois da, anggo 32 lambar dassa. Nah, ai ma na paduahon, na patoluhon, piga-piga hal mungkin bani pelayananta, Bapa Inang, komunikasi mari kita jalin tetap. Ai do na porlu. Apapun pelayananta on, ningon boi hita bereaksi cepat kepada setiap komunikasi yang ada. Bahkan setiap informasi yang kita dapat, ningon boi hita bereaksi cepat. Unit reaksi cepat ma hita haganupan tahun 2024. Baik hita ma ai. Nah, jadi hanami pe menuntut nasiam do sebenarnya. Kadang hanami full timer ge, kadang ra do tarsogok hanami, justru orang-orang yang sakit kami tahu itu dari Facebook. Dan itu luar biasa sekali, kami sedih. Na lang, nah, adong nani komunikasi nami i resort on. Masa nggak bisa pendeta? Adong na borita ni jon. Saya kira kami akan upayakan untuk hadir, minimal mendoakan, minimal menelepon, minimal WA, dan segala macam. Jadi itu komunikasi. Jadi kadang tarsonggot hanami ge, ih, baru buka Facebook, ih, sakit, parah homa. Waduh, luar biasa. Nah, ai na parlobei. Na paduahon, Bapa Inang hita haganupan, adong piga-piga temuan na perlu memang harus kita koreksi bani pelayananta. Kadang anggo partonggoan au ge, saya datang dengan kondisi yang luar biasa, pakai dasi, pakai jas, Roger. dan segala macam, dengan rapinya minta ampun. Das konsi au i tempat partonggoan, saya bertemu dengan hasoman majelis yang pakai kaos, yang pakai jeans. Au sedih, masih sedih. Nah, homa ma anggo roh sonai. Nah, ada tanggapan nasiam. Mari kita bayangkan ketika adong pengurus sektor yang seharusnya menjadi contoh pambobai sektor ai, bani partonggoan datang parkaus-kaus. Oke lah dari kantor, tapi siapkan Bapak. Nah, kami temukan ini di semua jemaat kita, saresort on. Jadi lang menuduh kepada satu jemaat, tapi ada. Oke lah, kita bisa maju zaman, oke. Zaman maju, fleksibel, oke. Tapi ada do hal-hal na perlu jaga hita hapormanon, kepantasan. Mungkin sepatu kita bisa mahal, bisa mahal, tapi pantaskah atau tidak? Sehingga Bapak Inang hita ganupan, termasuk anggo hu altar hita, marilah porman ma hita anggo hu altar. Nah, baik hita ma anggo adong i tonga-tonga ni kuriata na huidah, au marambilan ma, tapi huidah ma bani ari Minggu, ibadah Minggu, dia mamboan paragendaon, mamboan doding, siboan galangan, bahkan apa, pakai sepatu kets. Oke, mungkin sepatu ketsnya mungkin harga 3 juta. Tapi harga nan dope ai ketika dia memakai harga sepatu pentofel harga 100 ribu. Masalah kepantasan. Jadi lang adong be banta apologet, uhur do pandita. Ya. Tapi ham do mambotoh pakon Tuhan mambotoh uhurmu. Hanami mambotoh tampilanmu. Nah, hati siapa tahu. Jadi mungkin maaf anggo adong na hona, au pe hona do ai. Lang pitah nasiam. Nah, jadi hubanta haganupan do ai. Hubani na siinang pe, ya marilah. Nah, kepantasan juga lah berpakaian. Iya. Ulang poli songon na terjadi huta nami sanggah mangidangi au, sanggah HBN, peu mandarna i lobei. Itu terjadi. Nah, halani lang adong persiapan. Mansiapa mangurusi ai ke depan naha untuk memperbaiki hita. Ai ma na parpudi na patoluhon, hubanta ganupan mari kita giatkan pelayananta tahun 2024. Sehingga akselerasi pelayanan perlu iadokon kita, apapun yang terjadi. Dan kami full timer salinari, age pe songon na ongga boritan, ongga do. Tapi kami siap untuk itu. Pendeta kita sudah sehat. Pendeta Bibelvrouw juga mungkin hari Senin akan sehat. Boi ma marlintuni holi ai, lokasi operasi. Kami juga terima kasih ma sehat. Pendeta Dedi sehat, tetap sehat. Nah, na emeritus pe sehat ma haganupan. Keluarga pe sehat haganupan. Ai ma hata nami, tarima kasih ma hubani haganupan dukungan nasiam dalam doa-doa nasiam hubani nami full timer na adong i resort on. Semoga Tuhan memberkati pelayananta tahun 2024. Horas ma hubanta. Bapa Inang, domma sihol mangan hita da, tongkin itong hanami Bapak Pendeta Waldemar untuk memimpin doa laho mangan. Hujou kampa. Ya, ponduk hita uhurta, sada hita ibagas tonggo. On ma hanami Tuhan, na hinarga, na hinaholongan ni uhurmu, na dob itodo janah iporsayahon Ham, na gabe kawan sekerja Allah, untuk menjadi saksi memberitakan kabar baik, menyatakan kasih Tuhan agar dunia melihat terang-Mu di dalam kehidupan kami. Malas uhur nami bani acara on Tuhan. Boi hanami marsada ni uhur ibagas hata-Mu. Domma itangar hanami aha na gabe pesan, na gabe modal nami untuk melangkah, untuk bersaksi, untuk melayani. Poso uhur nami, ibohali Ham do hanami marhitei kuasa ni Tonduy Napansing ampa hata hagoluhan in. Sihol ma hanami marsada ni uhur, mangalop gogoh marhitei sipanganon ampa siinumon na sihol jaloon nami, lobei Ham Bapa mamasu-masu, ase hitei-Mu ma in mambere gogoh hajorgiton hubannami marsada-sada. Ipanusah nami acara nami na tersisa bani siang ni ari on, pasaut Ham ma haganupan in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Amen. Baik ham hata-hatani. Baik ham hata-hatani. Oh. Untuk guru sekolah minggu, sermon setelah makan ya. Oke, langsung di lantai 3. Jadi, ai ma haganupan horja bona taunta parhorja Resort Cililitan on, malas ma uhurta na madear, boan hita ma ganupan, horjaon hita ibagas gok malas ni uhur, na hurang ulang iboan pala hu rumah. Saya Beni Manria Purba mengucapkan selamat tahun baru dan saya mengucapkan selamat tahun baru. Jadilah satu tindakan yang baik setiap hari. Menjadi kupu-kupu bukan menjadi ular, tapi satu tindakan yang baik dan menjadi kupu-kupu yang indah. Saya Beni Manria Purba, bye-bye. Saranghaeyo. Silakan.